Olá, telespetadores, benvindu novamente mai programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Prezidente Repúblika veta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, no mós Parlamentu Nasionál prontu halo apresiasaun foun ba Lei Orsamentu Jerál Estadu 2019, hodi submete fila fali ba Prezidente Repúblika. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo deside veta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, tanba orsamentu boot liu no la benefisia povu. Desizaun veta ne'e ho kbiit husi Konstituisaun Repúblika artigu 88 númeru 1 ne'ebé ofisialmente fó sai iha loron 23 fulan ne'e. Deklarasaun ba imprensa. Iha loron 24 Dezembru tinan 2019, Prezidénsia Repúblika simu husi Parlamentu Nasionál Dekretu Parlamentu Nasionál númeru 4/5, Orsamentu Jerál Estadu 2019, liuhusi ofísiu husi Señór Prezidente Parlamentu Nasionál, ho referénsia 201 JPPN /11/2018. Tinan ida-ne'e, Parlamentu Nasionál aprova Orsamentu Jerál Estadu ida ne'ebé boot liu orsamentu hotu-hotu ita-nian to'o ohin loron. Osan atu gasta ba 2019 hamutuk dolar amerikanu biliaun 2.132. Orsamentu Jerál Estadu 2019 liu orsamentu iha tinan 2017, pursentu 53.7, no liu Orsamentu Jerál tinan 2018, pursentu 66.9. Haree ba kbiit sira ne'ebé Konstituisaun Repúblika fó, liuhusi alínea A, artigu 85, númeru 1, artigu 88, Sua Exelénsia Prezidente Repúblika deside veta Dekretu númeru 4/5 husi Parlamentu Nasionál kona-ba Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2019. Liuhusi mensajen fundamentada ba Parlamentu Nasionál iha loron 23 Janeiru tinan 2019. Iha mensajen ne'e Sua Exelénsia Prezidente Repúblika haklaken kona-ba ninia desizaun veta ho kbiit husi Konstituisaun Repúblika, liuhusi artigu 80 númeru 1. Sua Exelénsia Prezidente Repúblika veta tanba: ida, Orsamentu Jerál do Estadu 2019 hamenus liután sustentabilidade. Orsamentu Jerál Estadu 2019 ho valór biliaun 2.132 mosu iha ita-nia istória polítika fiskál nu'udar orsamentu aas liu. Valór aas tebetebes ne'e signifika défisit orsamentál mós aas tebetebes. Katak Estadu tenke foti osan tan atu kompleta orsamentu ne'e. Tanba la iha fonte seluk atu hatama osan ba orsamentu ne'e, Estadu tenke foti hodi kbiit osan liután husi Fundu Minerai. Ba Orsamentu Jerál Estadu 2019, Dekretu Parlamentu Nasionál husu atu foti tan pursentu 249, 249%, liu dook rendimentu sustentável estimadu Fundu Minerai nian. Tuir loloos hasai de'it dolar amerikanu millaun 529, ka pursentu 30, husi Fundu Minerai ne'ebé hanesan sasukat ka kalkula tinan-tinan. Maibé ita labele haluha katak presu mina iha merkadu mundiál mós tun daudaun ona. No osan ne'ebé tama iha Fundu Minerai mós tun daudaun ona. Ita mós hatene katak volume minerai husi kampu Bayu-Undan mós tun daudaun ona no sei tun ba beibeik. Bayu-Undan sei maran loron ruma no sei la tama tan husi kampu mina ne'e. Fundu ne'e labele sai sustentável bainhira Estadu hasai osan barak beibeik liu rendimentu sustentável estimadu husi Fundu Minerai. Ho ritmu transferénsia hanesan ne'e, ita sei hamamuk fundu ne'e lalais liu. No ita-nia osan ne'e sei mohu iha tempu badak. Governu rasik fó sai dadus katak seidauk hetan alternativa finansiamentu husi rekursu minerais foun seluk. Biar governu fó sai estimativa ida-ne'e, governu la foti medidas atu kaer metin sustentabilidade finanseira. Segundu, Orsamentu Jerál Estadu 2019 la tuir Konstituisaun no lei estruturante sira. Haree ba polítika ekonómika no finanseira temi iha leten, Orsamentu Jerál do Estadu 2019 la tuir regras no prinsípiu Konstituisaun RDTL no lei sira ne'ebé fó dalan ba dezenvolvimentu, hanesan rezerva finanseira obrigatória, unidade orsamentál no investimentu ne'ebé justifika hetan transferénsia direta husi fundu minerais. Proposta Orsamentu Jerál Estadu 2019 mós la hatuir programa governu ne'ebé aprova husi Parlamentu Nasionál kona-ba diversifikasaun ekonómika no harii empregu no tau prioridade atu investe iha kapitál sosiál, ita-nia ema nu'udar rekursu boot liu no dezenvolvimentu ekonómiku. Tolu, dezekilíbriu orsamentál aas tebetebes. Alokasaun orsamentál sira ladún fó benefísiu ba sidadaun sira. Osan boot liu katak pursentu 32, ka tersu ida, husi Orsamentu Jerál Estadu aloka ba sosa patrimóniu husi kompañia estranjeira mina nian. Pursentu 10 de'it mak fahe ba edukasaun no formasaun profisionál, saúde, agrikultura no turizmu. Husi pursentu 10 ne'e, pursentu 1 tau ba agrikultura, mais ou menus pursentu 6 ba setór edukasaun, no pursentu 3 ba setór saúde, no pursentu 0,54 pursentu tau ba turizmu. Valór ki'ik ne'e labele satisfás nesesidade iha área servisus sosiais, no la fó dalan ba kresimentu ekonómiku iha área sira-ne'e. Haat, la iha polítika alternativa. Orsamentu Jerál Estadu 2019 la hatudu polítika alternativa finansiamentu ne'ebé bele konvense katak biar la'ós sustentável, ita bele la'o ba oin, no iha prazu badak no médiu, ita bele hala'o dezenvolvimentu sustentável, no Estadu sei la tama iha falénsia finanseira ka fiscal cliff, no mosu fenómenu ne'ebé baibain ema bolu maldisaun rekursus nian. Prezidente Repúblika simu lei orsamentu ne'e husi Parlamentu Nasionál iha loron 24 fulan Dezembru tinan 2018, ho númeru referénsia 201/Gabinete Prezidente Parlamentu Nasionál /11/2018. Entretantu, orsamentu tinan 2019 ho montante dolar amerikanu bilaun 2.1. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Prezidente Parlamentu Nasionál Lú-Olo Noya hateten, Parlamentu sei halo apresiasaun foun ba razaun Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo veta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Tuir Araun, antes atu lori orsamentu ne'e ba Xefia Estadu, Parlamentu sei halo votus konfirmasaun ba orsamentu ne'ebé veta husi Xefia Estadu. Ne'e ohin ha'u dehan de'it, señór Prezidente, katak se veta, ami Parlamentu bele halo apresiasaun fila fali. Tuir razaun sira ne'ebé ke señór Prezidente fundamenta. Se hakarak konfirmasaun, ne'e ezije dois terços dos deputados presentes. Tanba ne'e mak prezentes ida natoon 42 ne'e, ne'e fó ona dalan para atu bele lei ne'e pasa i fila mai dentro de 8 dias señór Prezidente promulga. Iha loron 23 fulan ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo deside veta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Xefia Estadu ne'e konsidera orsamentu ne'e la tuir programa governu, la iha diversifikasaun ekonómika, alokasaun orsamentu ladún fó benefísiu ba sidadaun sira, valór sustentabilidade menus, no la iha polítika alternativa, tanba ne'e Prezidente deside veta no haruka fila fali ba Parlamentu Nasionál. Almeida dos Santos, Tito Lívio, GMN. Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noya konsulta Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kona-ba desizaun Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo veta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Arão no konsulta ho xefe governu ne'e iha kinta loron 24 fulan ne'e iha Palásiu Governu ho objetivu atu konsentra polítika ida hodi foti asaun tanba Orsamentu Jerál Estadu refere governu mak propoin. Konsulta de'it em relasaun ba asuntu sira ne'ebé iha, atu nune'e para bele iha konsertasaun polítika ida kona-ba Orsamentu Jerál do Estadu 2019 nian ne'ebé ke prezidente veta. Entaun tenke iha, tanba governu, orsamentu ne'e governu mak propoin. Entaun parlamentu hanesan órgaun soberanu ketak ida, mas ami tenke iha konsertasaun, oinsá atu haree took asaun saida mak ita atu halo ba oin. Opsaun ne'e hotu iha hotu, hanesan ha'u dehan, bele opsaun ida primeiru, konfirmasaun de votus, ida segundu, alterasaun ruma, i alterasaun ne'e bele inklui hasai 650 milhões, ne'ebé Sua Exelénsia Prezidente preokupa iha fundamenta iha ninia argumentu katak osan ne'e boot demais. Ya, boot demais ne'e tanba tama mós 650 ne'e, milhões ne'e. I agora se ita hatun tiha hasai tiha ne'e, osan hela de'it 1 bilhão 482, 83 milhões de. Arão akresenta asaun ne'ebé Parlamentu Nasionál sei halo mak konfirmasaun votus no halo alterasaun ne'ebé bele hasai orsamentu ho montante millaun 650 husi Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e, tanba Prezidente Repúblika konsidera Orsamentu Jerál tinan ne'e montante boot liu kompara ho Orsamentu Jerál hotu-hotu. Fó hanoin fali katak iha loron 23 fulan ne'e Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo deside veta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Xefe Estadu ne'e konsidera orsamentu ne'e la tuir programa governu, la iha diversifikasaun ekonómika, alokasaun orsamentu ladún fó benefísiu ba sidadaun sira, valór sustentabilidade menus no la iha polítika alternativa, tanba ne'e Prezidente deside veta no haruka fila fali ba Parlamentu Nasionál. Almeida dos Santos, Aniceto Leite, GMN. Líder bankada sira iha ona konsensu atu halo reapresiasaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, iha kinta loron 31 fulan ne'e. Enkontru líder bankada Parlamentu Nasionál iha sesta, loron 25 fulan ne'e, deside ona atu halo reapresiasaun ho opsaun konfirmasaun votus ou alterasaun ba OJE tinan 2019, ne'ebé tuir planu sei realiza iha kinta loron 31 fulan ne'e. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe hateten reapresiasaun ne'e depende ba atendimentu líder bankada sira. Enkontru líder bankadas nian haree ba ajenda ba semana oin nian. I iha diskusaun naruk kona-ba oinsá ba atu ajenda fila fali. I to'o ami iha konsensus para ajenda plenária ba kinta-feira. Halo reapresiasaun ba projetu dekretu númeru 4/5 nian ne'ebé Sua Exelénsia Prezidente Repúblika veta ne'e. Iha opsaun barak katak balu hakarak atu hanesan dada uitoan tempu para bele fó tempu para konsertasaun polítika. Mas iha opsaun ida hatete katak ita labele fó tempu mamuk demais ba ne'e tanba Orsamentu Jerál do Estadu ne'e maka raan ba Estadu ne'e ninian. Hanesan ema moris, se iha raan maka bele moris, raan maran iha bele mate, i hanesan ne'e mós ba Estadu, se la iha osan, iha Estadu ne'e mós bele paradu. Entretantu, Prezidente Repúblika veta Dekretu Parlamentu Nasionál númeru 4/5, Orsamentu Jerál Estadu 2019, tanba konsidera OJE 2019 hamenus liután sustentabilidade, OJE la tuir Konstituisaun no lei estruturante sira, dezekilíbriu orsamentál aas tebetebes no la iha polítika alternativa. Jimmy Fernandes, Lamberto da Silva, GMN. Iha tempu badak, governu sei hadi'a no lori hikas Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 ba Parlamentu Nasionál, hodi halo apresiasaun foun. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak preokupa ho desizaun Prezidente Repúblika no konsidera povu labele moris de'it ho orsamentu duodésimu. Iha Kinta loron 24 fulan ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, hodi informa kona-ba progresu servisu governu. Aleinde ne'e, ko'alia mós kona-ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 ne'ebé Prezidente Repúblika veta. Xefe governu preokupa ho desizaun xefe Estadu ne'ebé veta tanba Timor-Leste labele moris de'it ho orsamentu duodésimu. Tanba ne'e, iha tempu badak governu sei lori hikas orsamentu refere ba Parlamentu Nasionál hodi halo reapresiasaun. Preokupasaun kona-ba veto Señór Prezidente nian ba Orsamentu Jerál Estadu 2019. No oinsá mak ami iha ohin ne'e servisu, governu, parlamentu servisu para bele rezolve problema iha ohin. Governu rasik oinsá, pozisaun, Primeiru-Ministru, pozisaun governu rasik ba veto Orsamentu Estadu ne'e oinsá? Orsamentu Estadu, depois de veto, Señór Prezidente haruka ba iha parlamentu. Entaun, governu tenke diskute ho parlamentu, saida mak tenke halo fali, para depois haruka fila fali mai Señór Prezidente da Repúblika. Desizoens, planus, saida mak sei halo loos, mas naturalmente iha tempu badak sei iha diskusaun para haree ida-ne'e. Entre iha Konsellu Ministru, ne'e, haree desizoens sira, no mós governu ho parlamentu. Haree ajenda ba oin ne'e oinsá. Oras ne'e daudaun, governu kontinua uza orsamentu duodésimu ne'ebé tuir kalkulasaun sei sustenta Estadu to'o fulan Janeiru tinan ne'e, ho montante dolar amerikanu millaun 61, kompostu husi saláriu, bens servisu, no transferénsia públiku. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo sei konsidera hanesan lei foun bainhira Parlamentu Nasionál muda pontu hirak ne'ebé sai razaun veta ba Orsamentu Jerál Estadu 2019. Prezidente Repúblika veta Dekretu Parlamentu Nasionál númeru 4/5, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, iha loron 23 fulan ne'e, tanba konsidera Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 hamenus liután sustentabilidade Orsamentu Jerál Estadu, la tuir Konstituisaun no lei estruturante sira, dezekilíbriu orsamentál aas tebetebes, no la iha polítika alternativa. Tanba ne'e, Xefe Estadu husu deputadu sira atu haree orsamentu ne'e tuir lei, no bainhira Parlamentu Nasionál muda pontu hirak ne'ebé sai razaun veta ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, Prezidente Repúblika sei konsidera hanesan lei foun. Ha'u hanoin ilustre deputadu sira ne'ebá ne'e hatene. Hatene di'ak liu, prontu, ne'e lei. Artigu 95, ne'e, númeru 1, ne'ebé mak horibainhira aplika ba LAP, Lei Atividades Petrolíferas. Ida-ne'e sira evoka artigu 88, númeru 2, para atu bele, prezidente bele promulga. Prezidente kumpre tiha ona ida-ne'e. Agora, artigu 95, númeru 2, númeru 3, rejime orsamentál ho rejime fiskál ninian, ida-ne'e kuandu veta, é preciso dois terços presentes iha Parlamentu Nasionál para atu ratifika, ou atu bele konfirma, para atu haruka fila fali ba Prezidente do Parlamentu Nasionál, hodi promulga ho baze jurídiku konstitusionál artigu 88, númeru 3. Matéria foun, ha'u veta, ne'e, Prezidente da Repúblika veta, para atu sira bele bá hadi'a. Ora, se mai iha matéria foun, entaun ne'e la'ós ona matéria ida be uluk nian. O que quer dizer que prosesu ida-ne'e la'o fila fali hanesan ninian be ritmu normál ida hanesan lei foun ida. Entaun ida-ne'e orsida Prezidente da Repúblika sei iha nafatin loron 30 para atu bele promulga ou veta. Se prosesu hanesan fila fali de'it ba normál. Se dokumentu foun, entaun maka ida-ne'e iha tan 30 dias. Maibé maka ida-ne'e ha'u hakarak atu hatete, Prezidente la'ós para atu bá veta de'it. Ha'u husu de'it ba ilustre deputadu sira para la'o tuir dalan legál, dalan rejimentál i dalan konstitusionál. Só ida-ne'e de'it. Entretantu, enkontru líder bankada Parlamentu Nasionál iha sesta loron 25 fulan ne'e deside ona atu halo reapresiasaun ho opsaun konfirmasaun votus ou alterasaun ba OJE tinan 2019, ne'ebé tuir planu sei realiza iha kinta loron 31 fulan ne'e. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo kontinua ezije líder nasionál sira tenke fuan boot halo diálogu hodi hakotu impase polítiku. Maski líder másimu Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP, Kay Rala Xanana Gusmão deklara la iha ona tempu atu halo diálogu, maibé Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo kontinua ezije líder nasionál sira tenke iha fuan boot atu simu malu hodi halo diálogu. Tanba ne'e, Xefe Estadu hateten, diálogu mak dalan úniku solusaun atu hakotu impase polítiku iha rai-laran. Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo hato'o ezijénsia ne'e hafoin kuda ai-horis hodi halo abertura ba kampaña nasionál kuda ai-horis iha foho São João Paulo Tasi Tolu. Konsensu polítiku, prontu, ne'e dalan ida ne'ebé mak hanesan be di'ak para ita atu bele to'o hetan solusaun ba situasaun polítika ida agora. Importante mak agora líderes hotu-hotu tenke loke vontade. Ida-ne'e hotu-hotu tenke loke nia vontade para atu bele halo diálogu. Se ita halo diálogu, hatete ona lae, ha'u lakohi diálogu. Entaun lakohi diálogu, halo fali saida? Demokrasia ne'e la'ós dehan katak povu hili de'it para atu hetan maioria ou minoria. Demokrasia ne'e ita aplika loroloron. Iha ita-nia ibun, ko'alia ba malu para atu bele rezolve problemas povu nian. Ida-ne'e mak bolu demokrasia. Demokrasia la'ós ida be hili de'it. Ne'e la to'o ida. Prezidente Repúblika afirma diálogu mós nu'udar parte demokrasia ne'ebé lideransa sira tenke halo tuir hodi rezolve problema. Tanba Lú-Olo esplika demokrasia ne'e la'ós hili de'it atu hetan maioria ou minoria. Antes ne'e líder nasionál sira hanesan Mari Alkatiri, José Ramos Horta, ho mós sosiedade sivíl no ekonomista balun sujere ba líder nasionál sira atu halo diálogu hodi buka solusaun ba polémika polítika sira ne'ebé durante ne'e akontese iha rai-laran. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, la preokupa ho desizaun Prezidente Repúblika veta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Maibé Lere Anan preokupa liu maka diálogu líder nasionál sira atu solusiona problema polítika iha rai-laran. Maske Prezidente Repúblika deside veta Orsamentu Jerál Estadu, maibé Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur hateten, nia ladún preokupa ho desizaun Prezidente Repúblika nian. Tanba desizaun veta orsamentu ne'e kabe ba kompeténsia Prezidente Repúblika ne'ebé hatuur iha Konstituisaun. Maibé Major Jenerál hateten, nia preokupa mak diálogu líder nasionál sira atu solusiona impase polítiku iha rai-laran. Lere Anan Timur hato'o preokupasaun ne'e hafoin partisipa atividade kampaña nasionál kuda ai-oan iha área Santuáriu São João Paulo II, Tasitolu. Se fó mós ne'e konsekuénsias, ne'e konsekuénsia kompeténsia prezidente ninian. Mas ha'u dehan ba ha'u la iha problema. Ha'u sei buka jere oinsá para kumpre nafatin ninia misaun hanesan mós polísia. Mas antes ne'e kan Jenerál hatete dehan kombustivel la iha, menus transporte. Agora karik ho orsamentu ne'e la aprova? Kestaun agora ne'e mak ha'u dehan. Se kombustivel iha, transporte la iha, naran hahán iha, naran vensimentu iha, ida-ne'e di'ak ona, ita-nia Forsas Armadas iha nafatin kuartél. Agora la iha ne'e mak problema hotu. Ou se ida-idak bá buka hahán iha uma, ne'ebé, ne'ebé, kuartél mamuk ka lae. Ida-ne'e mak ha'u dehan katak la iha, ne'e la'ós problema boot. Kestaun boot maka ida-ne'e, diálogu atu ultrapasa. Ida-ne'e mak kestaun, la'ós kestaun, la'ós veta orsamentu ka la veta ka, forsa sira operasionál ka la operasionál. Agora, kestaun é ke konsensu polítiku entre ita-nia líder sira-ne'e. Ida-ne'e mak prinsipál liu. Se utiliza de'it orsamentu duodésimu, bele sufisiente ka lae? Lae, la to'o. La to'o. Presiza. Agora, la to'o, la to'o agora, orsamentu Estadu presiza aprova. La aprova ne'e, la to'o ita labele ezije, ne'e? Mas ita tenke jere, ita nu'udar komandu, nu'udar líder, ita ezije. Ita labele hein de'it situasaun di'ak, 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 kuandu situasaun aat ne'e, ita hakiduk ona. Labele. Enkuantu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo mós kontinua ezije ba líder nasionál sira tenke fuan boot, simu malu halo diálogu, tanba diálogu mak dalan úniku solusaun hodi hakotu impase polítiku. Fó hanoin fali katak antes ne'e líder másimu Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP, Kay Rala Xanana Gusmão deklara katak la iha ona tempu atu halo diálogu, tanba hakarak atu foku liu ba servisu hodi serve povu. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Prezidente Parlamentu Nasionál Aron Noe fó pose ba Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun períodu tinan 2019 to'o tinan 2024. Serimónia tomada de pose ne'e hala'o iha Parlamentu Nasionál, segunda loron 21 fulan ne'e. Prezidente Parlamentu Aron Noe hateten, Parlamentu Nasionál sei kontinua haka'as an atu fó apoiu polítika hodi kombate korrupsaun. Tanba razaun ida-ne'e, kombate asaun korrupsaun tenke envolve debate kona-ba interese públiku, demokrasia, sidadania, direitu no ema nia dignidade. Parlamentu Nasionál mak órgaun ida hodi hala'o debate ho maneira sériu, onesta, ne'ebé hadau an husi tendénsia populista, ne'ebé perigozamente demagójika i moralista. Ha'u tenke refere mós iha ne'e katak prosesu hili komisáriu foun ne'e demora tempu naruk. Prosesu ne'e kleur, maibé hatudu dinamizmu no kapasidade diálogu entre partidu sira ne'ebé apoia governu no opozisaun. Nune'e mós mós Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun Sérgio Hornai promete sei luta atu hatuur instituisaun ne'e tuir lei ne'ebé vigora. Ha'u simu responsabilidade no dezafiu ne'ebé responsabilidade ne'e ha'u sei halo tuir lei no kaer metin lei ba knaar funsoens ne'ebé mak hato'o ona ba iha Komisaun Anti-Korrupsaun. Hodi dezenvolve instituisaun ida-ne'e sai rigór, maibé la haluha mós atu parseria ka halo kooperasaun ida ho instituisaun Estadu nian tomak atu kombate korrupsaun. Ha'u sei kontinua servisu ho rigór, tanba responsabilidade ne'ebé mak atribuí mai ha'u, ho responsabilidade, tuir vizaun, misaun kaer nian. Halo no hala'o de'it promosaun ba investigasaun kriminalidade nu'udar prinsípiu prinsipál Komisaun Anti-Korrupsaun nian. Hornai mós promete sei servisu ho entidades hotu atu luta kombate korrupsaun iha nasaun ne'e. Serimónia ne'e partisipa husi Ministru Justisa Manuel Cárceres, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos, deputadu no funsionáriu Parlamentu Nasionál, inklui média. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Deputadu Partidu Libertasaun Populár husu governu atu investiga ema ne'ebé uza kareta Estadu hodi hala'o atividade privadu iha Indonézia. Deputadu Noe hato'o asuntu ne'e iha plenária relasiona ho publikasaun balun iha média sosiál ne'ebé deskonfia ema balun uza kareta Estadu hala'o servisu privadu iha Indonézia. Noe hateten governu presiza halo investigasaun profunda atu loloos kona-ba kestaun ne'e. Horisehik no horibainrua iha média sosiál, ema tau posting barbarak kona-ba kareta Estadu sira ne'ebé liuliu kareta Estadu ne'ebé maka agora pertense ba instituisaun jestaun de ekipamentu. Iha kareta rua ne'ebé mak halo konsege sai tiha husi territóriu nasionál Timor-Leste ninian ba asiste festa ida iha Atambua ou não sei o que mais, pokoknya Indonézia. I buat ne'ebé mak ami simu katak kareta ne'e Estadu ninian, mas iha karta de lisensa ruma ba sira para bá asiste festa ne'e ka lae. Tanba ne'e kareta Estadu nian ke la podia bá to'o ne'ebá. Hatán ba asuntu ne'e, reprezentante governu Merício Akar hateten, governu konkorda atu halo investigasaun ba ema balun ne'ebé uza kareta Estadu hodi halo servisu privadu iha Indonézia. Informasaun foun balu mak ohin foin tama, ami sei, ami hakerek hotu iha ne'e, sei informa para ministériu relevante bele fó atensaun. Ida mak hanesan ohin dehan ema lori kareta Estadu ba Indonézia. Sin, ita konkorda sei iha investigasaun ba ida-ne'e. Entretantu, informasaun ne'ebé publika iha média sosiál iha kareta rua ho sapa matríkula mamuk 383 mamuk ZG no mamuk 416 mamuk ZG, kareta rua ne'e deskonfia halo servisu privadu iha Indonézia. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Husi fulan Dezembru tinan 2018 to'o fulan Janeiru tinan 2019, Ministériu Solidariedade Sosiál fó ona apoiu umanitáriu ba populasaun iha territóriu Timor laran ne'ebé hetan dezastre naturais hamutuk 600 resin. Xefe Departamentu Jestaun Emerjénsia Ministériu Solidariedade Sosiál, Ermelinda Pires, relata dadus hirak-ne'e iha Ministériu Solidariedade Sosiál Bemori, Dili. Ermelinda hatete, ho totál populasaun ne'ebé afeta ba dezastre naturais ne'ebé hetan ona apoiu husi Ministériu Solidariedade Sosiál, sura husi fulan Dezembru tinan 2018 to'o fulan Janeiru data ohin, MSS fó ona apoiu umanitáriu ba uma-kain hamutuk 691 iha munisípiu sira hanesan Baucau, Viqueque, Ermera, Manatuto, Aileu no seluk tan. Xefe departamentu ne'e akresenta sira fó apoiu refere bazeia ba informasaun ne'ebé hato'o husi pontu fokál MSS nian iha kada munisípiu no autoridade lokál sira. Agora ba 2018 nian ne'e, nia finaliza iha tinan kotuk nian ne'e, ne'e ita hahú komesa husi iha Dezembru mai ne'e, tanba udan, anin, ne'ebé sobu uma barak duni. Agora daudaun ida-ne'e ami fó apoiu ba, saida, emerjénsia nian ne'e iha 690 KK. Ne'e munisípiu ne'ebé? Ne'e iha munisípiu Ainaro, oh, Ainaro la iha. Aileu, Aileu iha 24 KK. Baucau 417, Bobonaro 46, Ermera lima, Likisá 56, Lospalos 47, Manatuto 13, Manufahi rua, Viqueque 66. Fó hanoin fali katak komunidade suku Gurusa, postu administrativu Quelicai, munisípiu Baucau, afeta husi dezastre naturais dezde loron 26 fulan Dezembru tinan 2018. Maibé, to'o oras ne'e, vítima sira seidauk hetan apoiu umanitáriu husi ministériu kompetente. Lolita Cabral, Elo Gaio, GMN. Migrasaun xineza deporta tan traballadór timoroan na'in 10 ne'ebé hala'o servisu ilegál iha Xina. Traballadór ilegál hirak-ne'e kompostu husi feto na'in sia no mane na'in ida. Timoroan hirak-ne'e to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili ho aviaun Citilink iha tersa loron 22 fulan ne'e, tuku 11, akompaña husi adidu migrasaun Timor-Leste iha Beijing, Mariano dos Santos. Adidu migrasaun Timor-Leste iha Beijing, Mariano dos Santos hateten, timoroan hirak-ne'e hetan kapturasaun husi autoridade seguransa xineza iha munisípiu Fuxin, provínsia Fujian, tanba servisu ilegál. Esforsu maka'as, servisu hamutuk ho autoridade Xina sira, polísia iha ne'ebá, ke atu lori mai ne'e. Agora, iha lokalizasaun ne'ebé ke ita-nia maluk timoroan alin feto sira, ho alin mane ida ne'ebé ke agora lori mai ne'e, sira lubuk ida ke mais de 30 pessoas ne'e, agora lori ona por volta besik 16, 17 pessoas mai ona, agora mais de 10 ba leten ne'e, sei iha ne'ebá hela, sira-nia lokalizasaun ne'e iha provínsia ida ne'ebé ke besik mai área ita-nian, iha Fujian, iha Fujian maibé sidade Fuzhou. Sidade Fuzhou maibé ba tan iha distritu ida Fuxin, ke ita haree illa ne'e besik ba iha, liga ba iha Taiwan. Taiwan, besik ba iha Japaun, besik ba iha Koreia, sira-ne'ebá. Quer dizer, ema nia sidade ida ne'ebé ke fora de, ba liu iha ninin liu ne'e, iha Xina nian. Ita-nia maluk sira-ne'e ba servisu, deskulpa, bahasa dehan katak pembantu rumah tangga, servisu ba saida. Agora, mane mós hanesan ba iha jardineiru, ba servisu ba iha ajuda ema ne'ebé ke iha família, ajuda família sira ne'ebé ke ba buka, ba servisu bazikamente ke sira bele ba halo servisu buat ruma ne'e ke sira bele. Agora, servisu seluk ne'ebé ke ema konta, ema ko'alia ida-ne'e ida-ne'ebá, ha'u hanesan adidu, servisu embaixada, ba ha'u hatete dehan katak ne'e labele, labele, tanba saida, ita tenke ser respeitu ita-nia maluk, hanesan timoroan, liuliu ba feto sira, ita labele prega liafuan malu hanesan ne'e ba ita-nia feto sira. Sein ita haree ho matan ou ita kaer ho liman, ne'e labele. António Marques hanesan deportadu esplika, durante iha Xina servisu hanesan jardineiru ho rendimentu kada fulan dolar amerikanu 600. Kona-ba feto sira durante iha Xina hala'o servisu uma laran ho rendimentu kada fulan dolar amerikanu 500. Sente kontente maibé triste uitoan. Tanba se tuir loloos ne'e Estadu sira mós tenke rekoñese ba. Sira detein ita-boot sira durante loron hira iha Xina? Ami balu to'o fulan ida resin, balu semana rua. Ita-boot sira grupu ne'e durante? Ami-nia grupu ne'e durante ne'e fulan ida loron rua. Iha, sin. Durante ne'e sira haree ita di'ak ka lae, durante iha detensaun? Iha detensaun sira haree ami di'ak. Fó han, fó hemu, buat sira-ne'e. Adjuntu Diretór Jerál Migrasaun, Inspetór Xefe Ricardo Moniz Pade hateten, parte migrasaun sei entrega timoroan hirak-ne'e ba Servisu Investigasaun Kriminál hodi submete ba prosesu investigasaun. Sira hamutuk na'in 10 maka haruka fila fali mai ne'e. Liu nafatin liuhusi koordenasaun entre Embaixada Timor-Leste iha Xina, ho governu Xina, autoridade Xina ne'ebá, liuhusi ami-nia adidu imigrasaun iha Beijing. I tanba ohin iha mane ida-ne'e, karik nia mak sai autór prinsipál lori maluk feto timoroan sira ba? Ha'u la hatene prosesu investigasaun, tanba investigasaun sei halo husi maluk sira husi Komandu Jerál ne'e, Servisu Investigasaun Nasionál sira mak sei halo. Portantu, husi parte Servisu Imigrasaun nian maka halo liu ba koordenasaun, oinsá para atu identifika sidadaun timoroan sira ne'ebé maka agora daudaun iha Xina. Tanba sei iha sira balu mak sei iha Xina ne'e. Mas agora sei ami-nia adidu iha ne'ebá sei mantein koordenasaun nafatin ho autoridade Xina sira, para atu bele identifika tan sira seluk para ita bele haruka mai iha tempu badak. Entretantu, iha fulan Dezembru tinan 2018, migrasaun Xina deporta ona timoroan na'in hitu, tanba hala'o servisu ilegál iha Xina. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Renan Timor, rekomenda ba governu kria regulamentu própriu ba organizasaun arte marsiais, atu sai organizasaun desportiva ne'ebé bele kompete iha nivel nasionál no internasionál. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, hato'o rekomendasaun ne'e hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Lere Anan Timur esplika, arte marsiais sira-ne'e tenke rejista hanesan organizasaun desportu Timor nian, hodi kompete no bele fó benefísiu ba Timor. Partidus polítikus halo kompromisu ida, katak kuandu sira ukun, tenke hadi'a arte marsiais. I ha'u mós iha ha'u-nia rekomendasaun, ha'u-nia proposta, dehan katak, ha'u-nia rekomendasaun maka ne'e. Arte marsiais hanesan desportu ida iha kualkér parte do mundu. Hanesan mós iha Timor, la'ós SIA de'it maka Timor, ka KORKA, ka ou Kersati de'it. Iha ne'e kempo mós iha, taekwondo mós iha, boxe mós iha. Tanba saida mak sira seluk ne'e labele rejista hanesan desportu ba Timor. Entaun, ha'u rekomenda ba governu taka arte marsiais sira ne'ebé ke uluk taka, tenke taka nafatin, maibé halo moris fila fali. Halo estatutu própriu, halo regulamentu ida ne'ebé própriu, sira tenke iha sira-nia organizasaun ida ne'ebé ke própriu, sira iha sira-nia sede, i governu mós tenke suporta para sai hanesan arte marsiais, mas desportu Timor ninian atu bele kompete mós iha área internasionál ne'e. Hanesan agora daudaun ita-nia boxe, ita-nia taekwondo, ita-nia kempo, halo kompetisaun iha mundu. Lalu mak sira lori medalla mai, la'ós lori mai ne'e, la'ós António ka José nia naran mak boot, mas dehan Timor. Fó hanoin fali katak, foin daudaun Komisaun Reguladora Arte Marsiais, KRAM, deklara katak la rekoñese arte marsiais tolu, hanesan PCHT, KORKA no Kera Sakti, ne'ebé governu taka ho rezolusaun ho númeru 16/2013 no aprova husi Parlamentu Nasionál. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, liuhusi Diresaun Jerál ba Asuntu ASEAN, realiza enkontru ho embaixadór no diplomata sira husi nasaun ASEAN iha Timor-Leste, hodi fahe informasaun kona-ba programa mobilizasaun Timor-Leste ba ASEAN. Foin enkontru, Diretór Jerál ba Asuntu ASEAN, Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Embaixadór Jorge Camões hateten, Timor-Leste sei realiza eventu kulturál no festivál hanesan preparasaun atu sai membru ASEAN. Jorge Camões esplika, atu sai membru ASEAN, Timor-Leste presiza prepara pilares importante sira tuir pedidu ASEAN nian, hanesan polítika, seguransa, ekonomia no sosiokulturál. Enkontru ne'e la'o di'ak tebetebes, membru ASEAN hotu, hotu embaixadór sira ne'ebé maka ohin mai ne'e espresa sira-nia vontade atu koopera ho sira kona-ba preparasaun ita-nia ASEAN. Iha agora, ba oin ita sei iha atividades lubuk boot ida, hanesan ohin dehan iha narsá, iha sei haree cultural events ruma, haree kona-ba, hanesan tau filmes ruma ASEAN ninian, sei iha seminárius, iha, pode ser iha atividade gastronómiku, te'in, kuziña, hanesan hahán ASEAN ninian, oinsá atu ita envolve iha ne'ebá, buat sira atividade lubuk boot ida ita prepara, ita karik hanoin atu konvida mós maluk balu husi liur atu mai partisipa iha eventu sira-ne'e. Nune'e mós Embaixadór Indonézia Timor-Leste, Sahat Sitorus hateten, Indonézia kontinua fó apoiu ba Timor-Leste atu sai membru ASEAN. Kalau bagi Indonesia, terus terang, kita mendukung terus ya, tidak pernah putus dukungan untuk menjadi anggota. Tentu dari 10 anggota ASEAN ini, terdapat, seperti contoh Singapura masih memberikan suatu pertanyaan ya, yang kalau saya sendiri melihatnya ada baiknya supaya kita juga lebih siap ya. Nanti supaya mengetahui, ketika menjadi anggota ASEAN atau sebelum diputuskan menjadi ASEAN, Timor Leste telah benar-benar siap, ya. Nah, yang paling penting sebenarnya adalah aturan-aturan mengenai perdagangan, ya, regulasi, karena nanti ada preferensial tarif, juga kesiapan fasilitas. Kalau itu mungkin lebih mudah, ya, fasilitas pertemuan, tapi juga manusianya. Manusianya perlu dipersiapkan. Antara lain, contoh kami sampaikan tadi, mungkin dalam beberapa sidang ASEAN dapat menugasi para ahli, ya, yang mungkin dari Kadin, anggota parlemen dalam sidang-sidang subjek tertentu, dan juga para mantan menteri dan duta besar untuk mendampingi para pejabat Timor Leste. Partisipa enkontru mai husi embaixadór no diplomata sira husi nasaun ASEAN iha Timor-Leste hanesan embaixadór Indonézia, Tailándia, Malázia, Filipina no Brunei Darussalam. Felicitas Borges, Dilma Suzeiti, GMN. Ministériu Edukasaun Universidade Nasionál Timor Lorosa'e anunsia rezultadu teste asesu ba UNTL tinan letivu 2019. Liuhusi konferénsia imprensa iha Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Colmera, Dili, iha kinta loron 24 fulan Janeiru ne'e, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos, akompaña husi Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, Francisco Miguel Martins, ofisialmente anunsia rezultadu teste asesu UNTL tinan letivu 2019. Rezultadu teste ne'ebé aprova kandidatu estudante ne'ebé atu asesu ba UNTL no Institutu Politékniku Betano ba tinan ne'e hamutuk 2366. Husi númeru ne'e kandidatu UNTL hamutuk 2222, no ba IPB 144. Númeru ne'ebé maka aprovadu tama iha UNTL maka 2222, no aprovadu ba IPB maka 144. Nune'e totál ba kanál A ka rejime jerál hamutuk 2366. Atu informa mós katak liuhusi ekipa tékniku Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura identifika ba estudante sira ne'ebé maka ho kualifikasaun di'ak, ne'ebé maka atu tama mai iha UNTL maka hamutuk 170 estudantes ne'ebé maka atu tama mai iha UNTL, ne'e automatikamente tama rejime espesiál ka kanál B. Tuirmai, atu informa mós ba ita-boot sira kona-ba kanál C ka oportunidade ne'ebé maka fó biban ba alin estudante sira ne'ebé maka akaba ona iha tinan haat kotuk liubá, ne'ebé maka hahú husi 2014 mai to'o iha 2017. Ne'ebé maka totál hamutuk kandidatus maka 4698. Husi 4698 ida-ne'e maka tama ona prosesu ezame. Husi prosesu ezame ida-ne'e sei fahe ba faze rua. Ne'ebé maka la tuir ezame no ida-ne'e balu ne'ebé maka tuir ezame. I la tuir ezame maka hamutuk 665. No tuir ezame maka hamutuk 4033. Husi 4033 ida-ne'e tama ona prosesu aprovasaun. I prosesu aprovasaun ida-ne'e ita fahe ba faze rua. Maka hanesan primeiru, reprovadu, no segundu, aprovadu. Faze reprovadu maka hamutuk 3503. No tama ba aprovadu ba UNTL maka 508, no ba IPV maka 22. Nune'e totál hamutuk 530 kandidatus ne'ebé maka tama iha rejime oportunidade. Nune'e konkluzaun ikus katak rejime jerál no rejime oportunidade ne'ebé maka tama UNTL hamutuk 2730. No rejime A, ka kanál A no kanál C, ne'ebé maka tama IPV maka ho totál 176. Nune'e totál hamutuk husi rejime ka kanál A no kanál C ne'ebé maka tama ensinu superiór públiku ba tinan 2019 ba UNTL no IPV maka ho totál 2892. Husi totál kandidatu estudante 2333 ne'ebé aprovadu hodi asesu ba UNTL no IPB ne'e, selesionadu husi estudantes hamutuk 4698, ne'ebé mak tuir ezame nasionál. Mai husi Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál no mós Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál sira. Enkuantu rezultadus teste ne'ebé sei fó sai iha média sosiál Facebook UNTL no IPB, inklui website UNTL. Azinha Lola, Dilman Suzeti, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo lansa programa kampaña nasionál Kuda Ai-oan iha área Santuáriu São João Paulo II, Tasitolu. Iha atividade kuda ai-oan ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo akompaña husi nia espoza Cidália Moizinho Lopes Guterres, funsionáriu Palásiu Prezidensiál, autoridade lokál no komunidade balun iha área Tasitolu. Iha atividade kuda ai-oan ne'e, Prezidente Repúblika ho nia espoza hamutuk ho komunidade konsege kuda ai-oan 3000 resin iha área Santuáriu São João Paulo II, Tasitolu. Kuda ai-oan ne'e nu'udar kompromisu polítiku Prezidente Repúblika atu proteje rai no beleza Timor-Leste nia matak nafatin no furak liután. Hafoin abertura ba kampaña nasionál kuda ai-oan, Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo esplika, kuda ai-oan ne'e nu'udar asaun konkreta atu proteje rai no prevene husi rai halai bainhira tempu udan. Programa ida-ne'e iha relasaun ho ha'u-nia própriu kompromisu antes atu sai Prezidente da Repúblika. Ne'ebé ohin ami mai hamutuk ho komunidade, mai ho autoridade sira, sivis ho militár sira, iha fatin ida-ne'e, atu bele kuda ai-oan sira iha ne'e, hodi ai-oan sira-ne'e bele proteje rai ida-ne'e, hodi hafurak tiha fali ninia natureza hanesan ida uluk nian. Ita hotu hatene katak ita-nia komunidade sira sunu, tesi, ai arbiru. Ida-ne'e provoka com que rai sira-ne'e hotu ne'e bele monu, bele aat, i beleza turístika iha fatin ida-ne'e bele sai la di'ak. Tanba ne'e mak ha'u mai hodi kuda ai ida-ne'e. Atividade reflorestasaun ne'e governu liuhusi Ministériu Agrikultura no Peskas fó apoiu ai-oan hamutuk 3000 resin. Fó hanoin mós katak iha loron ne'ebé hanesan atividade kuda ai-oan mós hala'o iha área foho Golgota Comoro. No mós iha área Marabia, suku Lahane Orientál, tanba Marabia nu'udar fatin ne'ebé reorganiza rezisténsia hodi hato'o fila fali ba povu katak rezisténsia seidauk mate. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.